Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Good day, comrades. Dis na Comrade Eunice Atolo Conteh. Today is the 23rd of March, 2025. This is episode 13. Good day, comrades and fellow Sierra Leoneans. As una all know, wi kɔntri de in a very, very bad state, ranging from bad governance, corruption, tribalism, regionalism, drugs abuse, and sadly, depression within the populace na da kɔntri de. Bɔt wan go aks insɛf se, how comes a lovely, peaceful nation become engulfed with so much hate and toxic politics? So tide episode, I will discuss how divisive party politics, ethnicity, class or regional biases have become the greatest obstacle to wi national cohesion and identity since our transition to independence. And I also shared the last time on this Sam Sumana issues and di continuous attack frɔm in beggars dɛn fɔ tɔn dɛn eyes into Mara. Unfortunately, dis nɔto wetin mi bin ɛkspɛkt, bikɔs fɔ sɔmbɔdi we na di vɔys fɔ ɔl di minorities dɛn na di pati, I'm highly, highly disappointed with how Sam Sumana de go about ɛn yuz in puppets dɛn fɔ continuously de atak Mara senselessly, ɛn a go kɔntinyu fɔ embarrass dɛn with the truth. So na dis episode ya, a go stat tide with how everything started with Sam in camp. And doing my analysis, I actually strongly believe se Sam na insɛf sɛf na in prɔblɛm to insɛf sɛf. Na in de kriet in yon prɔblɛm fɔ insɛf. Na insɛf sɛf de lay to insɛf, ɛn na insɛf sɛf de mislead in supporters dɛn fɔ kam awt de fɔ atak pipul. A go tek mi tɛm ɛksplen to di general public tide how everything started. Ɛn wetin dɛn bin de tɛl mi, wetin a no, ɛn aw a bin de advays dɛn kamp we dɛn nɔ lisin te we rizɔlt to dis we dɛn kam bigin atak Dr. Kefah Mara. Yu no, at one time, Sam in kamp bin tɛl mi se dis ilɛkshɔn, i dɔn dɔn. According to dɛn, dɛn se di trip sɛf we Sam go mek na Makeni, Prɛsidɛnt Koroma sɛf sɛf na in kɔl Kombo, na in facilitate ɛvritin fɔ lɛ Sam go na Makeni fɔ go mit wit pipul dɛn. Ɛn we dɛn go Makeni, bifo di mitin stat, Kombo bin kɔl Echi, i put am na di fon, ɛn Echi gi dɛn blɛsin se na mi sɛn mi brɔda fɔ kam de, una lisin to am, na tru Sam wi de go. Dis tɛm, na so dɛn tɛl mi. So if una bin pe atɛnshɔn to Facebook, AIP Thomas, this was around April, February 27, 2028. Una go si AIP Pande Thomas sɛf sɛf bin rayt na Facebook se, "When we take over power." Ɛn una ɔl no se AIP Thomas na Sam in bɔbɔ. So based on wetin i bin rayt, insɛf sɛf bin de tɔk lɛk fɔ se dɛn de tek ova pawa. And, you know, to be honest with you, i bin de rayt sɔntin we mek sɛns. Wetin dɛn nid fɔ du we dɛn tek ova pawa. To an extent, sɔmbɔdi tɛl mi se, bikɔs Tony Konomani blɔk mi, sɔmbɔdi ivin tɛl mi se Tony aks am se, "Udat na wi?" Dɛn bin gɛt a back and forth. So if anybody can recall, we na friends with AIP Pande Thomas, yu go no se around February 27, 2028, they were saying the same thing we a de tɔk so, se Sam in kamp bin de tɔk se dɛn dɔn gi dɛn. Dɛn ivin go to extent ɛn aks mi wich jɔb a want. Mi, a tɛl dɛn se mi nɔ want jɔb. A se lɛ dɛn jɔs kɔntinyu, lɛ dɛn rɔn di gɔvmɛnt, ɛn dɛn mi go bring kam investors dɛn. And I also make a joke with that. A se, "E, bɔt a op se if una nɔ gɛt dis tin ya, una nɔ go na bush o, bikɔs una Kono man lɛk fɔ fɛt." We laugh about it. Dis, I spoke to tri pipul dɛn na Sam in kamp wit di sem tin fɔ se this is over. Prɛsidɛnt Koroma se na Sam dɛn de gi. Bɔt di sɛkɔn pɔsin we a tɔk to, in smat. I aks mi se, "Tolu, yu nɔ sawnd kɔnvins. Wetin apin?" A se, "Padi, mi na wan man we dɔn tɛl di jɛnɛral pɔblik se ɛnibɔdi we se Prɛsidɛnt Koroma se na lay. So way una want mi fɔ biliv dat?" A se dis nɔ lɔjikal bikɔs dɛn nɔ ivin aksɛpt samit ɛn wi gɛt fɔ go to kɔnvɛnshɔn, mini kɔnvɛnshɔn, ɛnitin ɔf di sɔt gɛt fɔ apin fɔ lɛ dɛn riinstet SAM bak in mɛmbaship, dɛn wi go kwalifay fɔ wan. So why will President Koroma in his own vision, with his own maturity and experience, will do such things? A se, ɛn Prɛsidɛnt Koroma is too early fɔ lɛ i ɛndɔs ɛnibɔdi. Ɛn Prɛsidɛnt Koroma bin dɔn prɔmis wi se i nɔ go ɛndɔs ɛnibɔdi. So mi, I know that for fact. So a se I'm not convinced with this story. Bɔt a wan lɛ di jɛnɛral pɔblik dɛn ɔndastand usay a de kɔmɔt frɔm. If SAM in kamp dɛn dɔn biliv se this thing was over, if nɔto lay SAM de lay to in pipul dɛn, dɛn se Prɛsidɛnt Koroma dɔn de push, na in de push sɛf in mitin na Makeni, tɛl am wetin fɔ du. Na so dɛn klem. So if wi kɔmɔt de, SAM in kamp ɔlso kam tɛl mi naw se dɛn mit wit Pa Yansaneh, dɛn dɔn gi am mɔni. Pa Yansaneh dɔn se i de go mek di kes we dɛn de go Nigeria. Dis na bifo di ɛgzɛkyutiv lɛf fɔ go Nigeria. They even went to extent fɔ se na dɛn bay dɛn tikɛt fɔ di ɛgzɛkyutiv fɔ go to and fro. Okay, dat nɔ kɔnsan mi. Ɛn mi advays we a gi dɛn biɛn klos dɔ, a did tɛl dɛn se, hey, una lisin. Pa Yansaneh, i nɔ lɛk SAM, i nɔ go ɛva lɛk SAM. A se if una bin aks mi, Tolu, a fɔ tɛl una se lɛ una nɔ gi am mɔni. A se Pa Yansaneh, i de du dis ɛvri ilɛkshɔn piriɔd, tek mɔni to pipul. A se prɛzɛnt as wi de tɔk, a no di pipul dɛn we dɔn tek mɔni to tri kandidet, ɛn a no wan pan di kandidet dɛn we dɔn go mit am se lɛ i bɔn am as in pikin. A se Pa Yansaneh in bigɛst achivmɛnt na dis wɔl we i want na fɔ tek ova APC ɛn go abɔv Prɛsidɛnt Koroma ɛn Papa Minkailu. A se we dat nɔ gɛt fɔ apin. A se Pa Yansaneh nɔ gɛt vɔys igen na APC lɛk aw una fil se i gɛt vɔys so. A se bikɔs in rɛpyuteshɔn ɔf tekin mɔni dɔn damej am. A se that's why I even nem am as one of the three toxic people dɛn we wi nɔ fɔ alaw fɔ gɛt klos to pawa, bikɔs dɛn go damej dis APC bes ɔn mɔni. So a tɛl di SAM grup, a advays dɛn. A se, so if na mi na yu, una nɔ fɔ gi am mɔni. We dɛn go Nigeria, so sɔm ɔf una no, Pa Yansaneh nɔ ivin tɔk bɔt SAM sɛf. Di onli pɔsin we tɔk bɔt SAM ya na Papa Minkailu. Pa Yansaneh nɔ mɛnshɔn bifo i se i wan rɔn, lɛ dɛn gi am. We dɛn se mek i se, wɛl, lɛ dɛn gi Bai Mahmood. I nɔ ɛva tɔk bɔt nobɔdi ɛls. Ivin di kandidet we gi am mɔni, i nɔ tɔk bɔt am. Bɔt knowing Pa Yansaneh in gem, lɛk mi we dɔn stɔdi gem, i mɛnshɔn in ɛn Bai Mahmood, nɔto dɛn i want to. Leta i go kam bak fɔ kam push fɔ da kandidet we dɔn gi am mɔni we i want. Ɛn di rizin way mek i mɛnshɔn in yon nem in frɔnt ɔf EBK, na bikɔs i de fil se Pa Minkailu wan rɔn. So if EBK dinay am, i go gɛt fɔ gɛt rizin fɔ tɛl EBK leta if Pa Minkailu rizayn fɔ rɔn, fɔ se, o, we na Minkailu yu de alaw am fɔ rɔn. So i bit di bɔs ɔlrɛdi fɔ ivin put insɛf out there. Ɛn di ɔda rizin we i put Bai Mahmood na fɔ tɛst wata. Bikɔs in bin dɔn ɔlrɛdi dɔn tray fɔ kɔnvins Pa Minkailu fɔ lɛf Bai Mahmood de iligali fɔ sav as chiaman. So i go mɛnshɔn in nem fɔ si aw Bai Mahmood in nem go sawnd to di rɛst ɔf Ernest and others. Una si ɔp til naw, una ɛva si Bai Mahmood dɔn rizayn se i de rɔn? It was a tɛst wata bikɔs lɛk a tɛl una, Maada Bio dɔn ɔda dɛn se dɛn nid fɔ de aktiv fɔ distrɔy di APC. So I told SAM in kamp dis. So if SAM in kamp bin truly biliv se Pa Yansaneh bin de wit dɛn, ɛn we a tɛl dɛn se Marah nɔ de in ɛni pozishɔn fɔ ebul stɔp am. If APC we a no want Pa Sam Sumana fɔ kam, dɛn fɔ dɔn mek am apin. Di ple we dɛn de ple na fɔ mi pati fɔ si a rizin. So mi nɔ bin si no sɛnsibul agyumɛnt de. So if wi kɔmɔt frɔm de, ɛn kɔmreds, dɛn pipul dɔn se na so dɛn waka. Aw dis vɛri Pa Yansaneh igen go go tɛl dɛn se Marah kam mit am na in os? Marah tɛl am se, "Duya Pa, nɔ alaw SAM fɔ rɔn." Naw dat una dɔn no wetin a no, so a de tɔk so, i mek sɛns to una? So na dis a bin de tɛl SAM in kamp biɛn di klos dɔ wit di Marah kamp se, una nɔ lɛ dis tin go awt, bikɔs dis Pa Yansaneh, i nɔ lɛk yu, Sam Sumana. Ɔlso, i nɔ lɛk Kaifala Marah. Dat na fakt. I nɔ lɛk di tu man dɛn. So naw i dɔn sɛt faya. Ɛn i go de push fɔ in yon kandidet we i want. I dɔn sɛt faya di tu kamp dɛn naw. Na dis in bin want. Bɔt SAM in his own wisdom, sɔmbɔdi we dɔn sav as vays prɛsidɛnt fɔ 8 years, Dis sho se Sam nɔ ebul manej infɔmeshɔn. Sam lɔv kongosa, dɛn Sam gɛt an abit fɔ sɛn pipul dɛn fɔ go kɔs fɔ am. I de kɔl insɛf a man of peace. Bikɔs dis ɔl mɛsej ya, i kɔmɔt frɔm in ɛn payasa dɛn. A biliv se payasa de tɔk to am, nɔto in ol ɛgzɛkyutiv bin de to am wit redio ful ful, ɛn ɔl bɔbɔ we de kɔs fɔ am, Sam Kina and others, dɛn nɔ bin de do. So fɔ lɛ dɛn gɛt di mɛsej, na Sam na in distribyut di mɛsej. Dat dɔn sho se Sam gɛt po we fɔ manej infɔmeshɔn. Sam gɛt a vɛri po we fɔ sɔmbɔdi we sav 8 ia. I nɔ mek no sɛns. So ɔl dis sɛnslɛs atak fɔ Marah, naw una si way mi Tolu bin kam ɛn kam difɛnd Marah. Ɔn di ɔda tin we Sam kam de go ɛn dinay se wetin a se bɔt Prɛsidɛnt Koroma, wetin a se bɔt mi ɛn in, dis ɛn dat na lay. A si dɛn de rayt sɔm lɛta, dɛn se dɛn de kɔmplen mi to di ɛgzɛkyutiv. All this is laughable. Bikɔs ɛnibɔdi in da kɔntri we gɛt kɔmɔn sɛns go no se mi yon Yunusa Tolu Conteh nɔ go se tin we Prɛsidɛnt Koroma de alayv, di pipul we a mɛnshɔn de alayv, ivin an ounce of lie de de, ɔ pinch of lie de de. If Sam truli, truli want fɛt dis kes, se mi Tolu lay pan am, Sam gɛt tu ɔpshɔn ɔn di tebul. Di we mek a de diskɔs dis, na di las tɛm dis mi de diskɔs. Mi nɔ gɛt tɛm fɔ go back and forth. A gɛt di impɔtant tin dɛn fɔ du fɔ di maynɔriti dɛn ɔf dis pati. Wan, Sam Sumana go tɛl yu pɔblikli naw se yu gɛt rayt fɔ kɛr mi go na kɔt, mi Tolu, if na lay a lay pan yu, if na difem, ɛnitin we a se pan mi fɔs ɔdio. If na lay, yu gɛt rayt fɔ kɛr mi go na kɔt. Na yu fɔs rayt dat. Di sɛkɔn rayt we yu gɛt, yu gɛt rayt fɔ rayt di pati, yusɛf sɛf. Rayt to di pati sɛkritarietin we na Lansana Dumbuya, lɔya, kɔmplen mi. Se na so a se, ɔbviɔsli. Dɛn mi yon kɔndishɔn a de gi to Lansana is very simple. If ɛvritin we a se there is a lie, if wan ɔf dɛn sɛf gɛt lay, lɛ dɛn ɛkspɛl mi awt ɔf di pati. Bɔt if ɛvritin we a de se na tru, lɛ dɛn ɛkspɛl yu, Sam, awt ɔf di pati. Ɛn mi fɔs witnɛs we a go kɔl na Prɛsidɛnt Koroma. So as a dɔn tɔk so, a nɔ gɛt no tɛm egen, no ɛnaji fɔ go back and forth wit wetin Sam in bega bega dɛn de na soshal midia de tray fɔ tɔk. Naw a go adrɛs anɔda ishu. Dat dɛn mi kam bak se Kaifala Marah nɔto Kono i bɔn. Leta wi si Sam King pul wan pikchɔ we na Pa Philip Sorbor frɔm Kono. I se na Kaifala in rial papa. You know, it's all laughable, bɔt lɛ a jɔs ɛkspoz dɛn ɛn ɛmbaras dɛn wit di trut. Naw, Kaifala in papa we bɔn am, ɛvribɔdi no se na bin sikyɔriti ɔfisa na NDMC Mining Company na Kono. Kaifala kam frɔm a very, very poor background we mek am very, very, very humble. Dis Pa Philip Sorbor, di let Pa Kono Mani, ɛn Pa AJP Lebbie, ɛn Pa Yambasu. Dɛn fo pipul dɛn de, na dɛn Kaifala in papa we na grasrut man bin go mit am se lɛ dɛn ɛp in pikin. Pa Lebbie ɛn Pa Kono Mani na di tu pipul we dɛn bin de pe in skul fi. Na dɛn bin de pe Kaifala in skul fi. Ɛn te Diana Kono Mani de alayv, ɛn te Tony Kono Mani de alayv, dɛn go atɛst to dis if na lay a de lay. Pa AJB Lebbie in pikin de alayv, we na Komba Lebbie. Di wan we Sam King rayt lɛta de se na Marah in errand boy. Bikɔs di pɔsin we yu Sam King de rifa to se na Marah in errand boy, biliv mi, da yɔŋ man de well-to-do na Amɛrika, i ebul tek kia ɔf yu 10 tɛm pas wetin Sam de tek kia ɔf yu. Bɔt una nɔ kin no pipul dɛn rileshɔnship dɛn, una kin jɔs kam na soshal midia fɔ de kɔs pipul. So na brɔdas, Kaifala na big brɔda to da famili de. Dɛn te dɛn de alayv, na dɛn bin de pe in skul fi. Lɛ a ripit egen, Pa Kono Mani ɛn Pa Lebbie, na dɛn bin de pe Kaifala Marah in skul fi. I nɔ stɔp de o, we in papa i ɔmbul, i no se in pikin, i want in pikin gɛt fyuchɔ, i push egen to Pa Yambasu. Oke? Fɔ lɛ Pa Yambasu jɔyn bak fɔ ɛp dis in pikin ya wit dis Pa Philip Sorbor, we una tɔk se na ɔlso na in papa. So una dam rayt, na in papa. Bikɔs Kaifala Marah gɛt fo papa dɛn bikɔs i nɔ sabi in mama we bɔn am. I nɔ mit in mama. So dis po man ya, na dɛn ɛp am, na i kam gɛt skɔlaship. I kam ovasi. I kam du in masters na Amɛrika. Na de i gɛt dis in mɛntɔ bak we na sɛnetɔ. So fast forward 2009, Na London, we wi bin gɛt di Commonwealth trade business, na de Prɛsidɛnt Koroma go. Wan ɔf di pipul dɛn we bin de de, na mi Pa Yambasu. Pa Yambasu we in gyal pikin we na Lucy, we de wok rayt naw wit United Nations. Una go verify bak to Pa Yambasu. Pa Yambasu, na in na di very wan afta Kefah Lamara spik na da event de. Na in Pa EBK aks se, "Udat na dis gentleman?" Na in se na Sierra Leone pikin. I se na wi pikin na Kono. I se na wi pikin, na in ol in an, introdyus am to EBK. So EBK no naw se wi nid dis kayn pɔsin fɔ kam ɛp in gɔvmɛnt na Sierra Leone, ɛn i no se Kefah na pati pikin, na di stakeholders dɛn na Kono, na dɛn proudly se na dɛn pikin na de. Na so Pa Ernest kam tek Kefah Amara naw. I bring am kam na Salon 2010 fɔ kam wok. So we una nɔ sabi di istri, una de go ɛn se Kefah Amara, nɔbɔdi nɔ sabi am. Nɔto APC, na SLPP, na Ernest go bring am kam. Ɔl dis wan na direct threat to EBK bikɔs sɔm ɔf una nɔ lɛk Ernest Bai Koroma. Una wan tek threat to am. Bikɔs di pɔsin we EBK bring kam, EBK, in bin dɔn du in omwok. I no se na APC pikin, na pati pikin. Kefah Amara nɔ gɛt no trace ɛva na in layf to SLPP. So fɔ lɛ Sam Sumana in kamp de se di man nɔ go rizyn na SLPP, it's not only a laughable o, bɔt dis de sho aw Sam Sumana in pɔlitiks vɛri toxic. Bikɔs dɛn tin a de tɔk so, Sam knows it. Bɔt bikɔs Sam dɔn yuz fɔ manipulate situation ɛn ɔlwez ple di victim, i fil se wi yuz dis sad stori bikɔs ɔf tribalism na Salon naw, we ɔlman dɔn tek dis tribalism we na as a at. Pipul dɛn go bay into una fel rɛdi fɔ se Kefah Lamara na SLPP, so in chances na APC are diminished. Kefah Amara in chances na APC is greater as any other individual bikɔs in papa na grassroots, in mentors dɛn, dɛn ɔl na stakeholder, highly involved in Kono politics, ɛn na dɛn bring APC to life. So unless una wan tɛl mi se Pa Philip Sobe na SLPP, unless una wan tɛl mi se di late Pa Konemani na SLPP, unless una wan tɛl mi se Pa Lebbie na SLPP, unless una wan tɛl mi se di Pa Yambasu na SLPP o. Bikɔs Kefah nɔ gɛt no trace ɔf SLPP na in layf. Pas di onli uman we i mared na Mende uman. So bikɔs i mared Mende uman naw, una wan calculatively yuz dat we nɔ gɛt natin fɔ du pɔlitiks se na SLPP. So a want bak, yu si, these are the nasty and dirty politics we dɔn de insay APC naw. Sam jɔs fil se in fɔ distrɔy ɛvribɔdi fɔ mek insɛf. Sam nɔ ebul mek kes fɔ insɛf. Na dis na Sam in prɔblɛm. Always playing victims, always doing this dirty politics. So a wan ɛdyuket una naw. So when we kam to Dr. Kefah Lamara, natin nɔ de pan we na SLPP. So lɛ una no di istri. Ɛnitin una go fɛn wan pan in mentor dɛn se na in papa, it's una rayt fɔ du so tu. Naw, na mi kam bak na pɔblik se yu redio Fulful, yu se di man nɔto Kono i bɔn. So aw una de kam bak, de kam aydɛntifay in mentor, wan ɔf in mentor se na Kono in papa kɔmɔt, una dɔn fɛn in rial papa. Natin nɔ de we una de tɔk we nɔ de mek sɛns bikɔs una dɔn mek di et dɔn klawd una kɔnshɛns. Bɔt if una akchuali biliv wetin Pa Yansaneh tɛl una, se na una gɛt dis, way naw a si una de rayt naw se Sam in ligal tim fɔ go mit wit di APC ligal tim? Luk lɛk wetin a de tɛl, wetin a bin advays una dɔn bigin kam to pas. Una nɔ de tink biyɔn una layf, aw fɔ du tins rayt. Wetin dɛn pɔlitishan ya de du gud na Salon, na fɔ tray fɔ distrɔy ɔda pipul we kepebul fɔ lid dis kɔntri. Aw a simpul lay we Pa Yansaneh go kam tɛl una dat, if i tɛl una to dat so, bikɔs ɔf mɔni, una nɔ go ebul sidɔm ɛn manej da infɔmeshɔn de, ɛn ivin gɛt di audacity fɔ aks Kefah Lamara se, e, na so i bi, bɔt na so i apin, pas una tɔn into atak. If a rich de, dis go bi di las tɛm a de diskɔs Sam ishu, bikɔs Sam issue is not even paramount at this point anymore. Mi, Eunice Atolu Conteh, we na in mouthpiece, a dɔn tɛl una wetin a needed to do. A dɔn tɛl una se a de pul am pan in biznɛs. So una kɔntinyu. So ɔl dis ɔda kɔs ɛn kɔl nems ɛn atach mi to wetin a de du, taksi drayva naw, ɔ bi drayva, ɔ homeless naw, ɔ drɔg dila naw, ɛnitin una fil fɔ se, una se am. Mi no se mi layf we mi de liv na Amɛrika, di akɔmplishmɛnt wetin mi dɔn akɔmplish, Radio Fulful o, Sam o, una nɔ ebul gɛt am ɔn una yon. Bikɔs Sam, if i gɛt mɔni sɛf, so na pɔlitiks mɔni. Ɛn prɛzɛntli, di we Sam de liv layf so, a de liv layf 10 tayms bɛtɛ layf pas Sam. A no Sam in layf na Amɛrika, bɔt lɛk a se, mi nɔto da pɔsin we de tɔk dɔŋ ɔn pipul. Sam no se frɔm we i liv na Amɛrika, na Maryland, na Silver Spring, in ɛn in sista, te i go na Minnesota, a no ɛvritin bɔt in layf. Ɛn if a wan ɛmbaras Sam, a ebul se tins bɔt am we na fakt. So mi nɔ de manufakchɔ stori bɔt ɛni individyual fɔ tɔk bɔt pipul we a nɔ no. So Radio Fulful, yu tinap bifo misɛf, so a nɔ sabi yu. So yu going out of your way fɔ mek ɔp stori aw a de, na onli smɔl maynd go go rispɔnd to wetin yu de se bɔt mi we yu don't even know me. Di layfstayl we a de liv, yu nɔ go ɛva drim fɔ liv am na dis wɔl. A lɛ Gɔd blɛs yusɛf, Gɔd nɔ blɛs yu pas mi, bikɔs mi, a fɛn blɛsin to pipul. Ɛn mi, nɔbɔdi nɔ de yuz mi se go kɔs pipul, go insɔlt pipul. Ɛn a dɔn tɛl una dis pati ya, a de fiks am. A de fiks APC. Di onli tu tin we pɔsin go tɛl mi na dis wɔl we de bɔda mi, if sɔmbɔdi tɛl mi se, "Yu, Eunice Atolu Conteh, yu nɔ lɛk APC," yu pruv am, na in de go bɔda mi. Dɛn sɔmbɔdi tɛl mi se ɛnibɔdi na APC frɔm we dɛn de na pawa, te we dɛn ɔl dɔn brok so, if ɛni wan pan dɛn gi mi $1. Na di tu tins dat we ɛnibɔdi go tɛl mi na APC we go bɔda mi, because I stand to be very, very truthful and upright. In ɛnitin we a de du, mi conscience is the first to serve me right. So Sam issue, I don't discuss it anymore. A dɔn gi Sam in ultimatum. If a rich de, dat go briŋ mi kam to usay a de kam tɔk bɔt the divisive party politics, the ethnicity, the class or regional biasness we dɔn bikɔm the greatest obstacle. Dis go briŋ mi kam usay a go kam tɔk bɔt the divisive party politics, the ethnicity, the class or regional biasness we dɔn bikɔm the greatest obstacle to national cohesion and identity in our country. You know, it is very sad because di SLPP pati, dɛn bin fɔm am in 1951. A wan drɔ pipul dɛn mayn, 10 years bifo Salon wi gen wi indipɛndɛns. Bɔt whilst wi colonial masters dɛn bin de pripia fɔ gi wi indipɛndɛns, if everybody could recall, na di minorities dɛn, di Creoles, na dɛn dɛn bin de actually tren fɔ rɔn di administrative part of da kɔntri de. So wetin Pa Sheki and others du wit di Margais, dɛn go fɔm di SLPP pati. Dɛn bigin pripia dɛnsɛf fɔ tek ova governance. So sins dɛn na bin di majɔriti, na dat mek di colonial masters dɛn, dɛn bin an ova di kɔntri to di SLPP. Yu no, so we di SLPP bin de rɔn naw, dɛn kam consolidate mɔ seat na di Southeast, we Pa Sheki ɛn ɔdas dɛn fil aggrieved. Dɛn se, o, to a point sɛf, dɛn, ivin di colonial masters dɛn, dɛn bin nem di SLPP di Mende gɔvmɛnt. So na ɔl dat de Pa Sheki dɛn si, na de dɛn go, wi go fɔm di APC. So APC naw go fɔm dɛnsɛf, di rizin we dɛn kɔl am All People's Congress, wi bin tray fɔ tɛl di pipul dɛn se wi inclusive, wi difrɛn frɔm wetin di SLPP dɛn de du we na Mende gɔvmɛnt. So in 1967, APC won di ilɛkshɔn. Ɛn dɛn wi sɛnta wisɛf ɛn ɔl di personalities ɛn pati affiliation we wi de du so tide, di APC, na dat wi bin kampen agens. Na in mek dɛn kɔl am All People's Congress, fɔ bring kam ɔlman on board. Bɔt we Pa Sheki kam tek pawa, insted kam kɔpi frɔm di SLPP playbook, i bigin push di sem tribalism biznɛs ɛn regionalism ɛn sectionalism insay di APC. To a point we Pa Sheki wan an ova pawa. At that time, di S.I. Koroma was the most capable person. Udat i go gi? I go gi am to Momoh. Fɔ lɛ Momoh protɛkt in yon intrɛst, nɔto di intrɛst ɔf di kɔntri. Bɔt wan tin de we dɔn pruvin frɔm di tɛm SLPP gen tek pawa frɔm sins indipɛndɛns to prɛzɛnt, wan tin di wɔl go gri upon, na we onli di Creoles dɛn, di minorities dɛn, dɛn bin bikɔm di sɛnta ɔf di civil servant administration dɛn na da kɔntri de. Na di onli tɛm Salon bin gɛt a functioning institutions dɛn. Di onli tɛm we Salon gɛt functioning institutions, na we di Kriol dɛn bin de in pawa. Ɛn nɔto bikɔs ɔf trayb o, it's because of merit. Di Kriol dɛn, na dɛn di colonial masta dɛn bin tren. Based on the merit and the performance record, na di tɛm wi si functioning institutions dɛn. Bɔt frɔm we wi bigin put wi brɔda dɛn, both SLPP ɛn APC, wi bigin inject wi brɔda dɛn insay di civil servant administration, na de ɔl dis institutions dɛn nɔ de function properly anymore. That's the truth we need fɔ agree upon. And for another proven record again, when late Sir Kaba kam bak as a minority, wi si a lot of institutions dɛn bigin functioning. Na we leta dɛn kam fɛn ɔt se na mandingo, di SLPP again yuz di majority, di tribal lines, fɔ bigin sabotage a lot of things. Ivin to di ɛnd of in retirement, dɛn ivin abandon am. Dɛn se i ful dɛn. Di exact word dɛn yuz, dɛn se i ful dɛn. Bɔt if most majority of una rid di TIC ripɔt, yu go fɛn ɔt se these were all recorded insay di TRC ripɔt. Ɛn a biliv se na wan ɔf dis tin bin mek Prɛsidɛnt Koroma, we i kam, i apɔlɔjayz on APC behalf. Ɛn i prɔmis se in yon APC nɔ go bi lɛk di APC ɔf Pa Sheki. A want fɔ sɛn ɛvribɔdi to go bak ɛn rid di TRC ripɔt. Yu go fɛn ɔl dis concerns we a dɔn mek mɛnshɔn so are there. So if yu ɔbzav, in mi yon tɔt, a tink se we a frɔm yɛri Prɛsidɛnt Koroma bigin pripia we i bin de gi a lot of Southern pipul dɛn jɔb, a very important job to opposition dɛn. A biliv se i wan brek da barrier ɛn kam bak to wetin na di APC identity of All People Congress to mek di pati inclusive. Even myself, at that point, we a nɔ bin ɔndastand am bikɔs a want a jɔb, we wi bin de kɔnsan se bɔdi pa de gi bɔku mɛni pipul dɛn jɔb, dɛn de lɛf wi pati pikin dɛn awt. Bɔt as a rid into di TRC ripɔt bifo doing this episode, a kam to realization se, oke, naw a si way Prɛsidɛnt Koroma, in his own wise vision, i bin de du dis. Na bikɔs this is the actual APC mantra. This is what APC actual ideology is all about. So a biliv se na dat mek i bin de gi jɔb to SLPP pipul dɛn, wit in tinkin se dɛnsɛf go kam on board, to build a better country we go mek wi ɔl gɛt wetin wi deserve, lɛ di kɔntri muv fɔwad. Bɔt egen, to in yon disappointment, ivin di wan dɛn we i gi jɔb, di SLPP pipul, dɛn de de bak de pripia dɛnsɛf, de rez faynans fɔ bring kam dɛn pati na pawa, fɔ kam bak fɔ kam fɛt, we lid to we dis kɔntri dɔn depreciate so pas aw i de. Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt di wisdom ɔf Prɛsidɛnt Koroma fɔ kam bak ɛn bring kam to layt wetin di APC ideology is, ɔ wetin na wi principles. Bikɔs di All People's Congress Party, na fɔ ɔlman na da pati de. Ɛn na de mek wi gɛt a grassroots dɛn insay da pati de, we gɛt di opportunity ɔlso fɔ sav pipul lɛk Fa Mara we a mɛnshɔn, we na grassroots pikin, nɔto pati pikin. Bɔt di uniqueness about Dr. Kefala Mara, in yon parents na grassroots, di wan dɛn we de fɛt fɔ dis pati ya. Dɛn in mentors dɛn na stakeholders fɔ dis pati. So dat mek im a very unique APC pɔsin and have to be a minority as well. Ɛn mi kes we a de mek fɔ minority na dis pati. Presently, if wi tek awt dis tribalism lenses, pipul actually put a thought. Mi nɔ want lɛ pɔsin kam tɛl mi wetin mi papa dɔn du, mi mama dɔn du, mi ɔnkul dɔn du. Nɔ. Wetin yu dɔn du to dis pati, na in mɔ impɔtant to mi. If wi tek a luk in minority, di kandidet dɛn we wi gɛt. If yu luk into Richard Konteh, he's qualified. Yu luk into Dr. Mara, he's qualified. Yu luk into Adi Macaulay, he's qualified. Yu luk into Yvonne Akisua, he's qualified. Yu luk into Momo Vandi, he's qualified. Yu luk into Timbo, 50-50. So all these minorities, we yu luk at dɛn, di strength, di we we a put dɛn, yu luk into Jagaban ɔlso, bikɔs a nɔ no if na in tim in pati de klem ɔ in de say. Bɔt if yu luk into Jagaban, he's qualified, even though he's a newcomer. Bɔt naw, if yu luk into wetin di minority gɛt, aw dɛn dɔn sakrifays to di pati, pawnd fɔ pawnd, mi, Yunusah Tolu Conteh, a rɛdi fɔ dibet ɛnibɔdi insay APC we de na di majority say, fɔ kam tɛl mi based on performance records, based on dɛn integrity, based on wetin dɛn dɔn du fɔ dis pati, if dɛn yon kandidet kwalifay pas ɛni ɔf dɛn kandidet ya we a mɛnshɔn. Sɔmbɔdi go se, "Ey, Tolu, way yu lɛf awt Sam Sumana?" I'm leaving out Sam Sumana out of mi kes naw. Sam Sumana dɔn violate wi rileshɔnship. I dɔn tɛl pipul dɛn fɔ insɔlt mi ɛn dɛn go agens mi prinsipul. Mi nɔ want sɔmbɔdi fɔ lɛk mi, mi Unisa Tolu Conteh. A nɔ want nobɔdi fɔ se se a lɛk Tolu. Wetin a want fɔ du, if wi had a project, a want yu fɔ rɛspɛkt mi prinsipul. Ɛn if yu nɔ rɛspɛkt mi prinsipul, yu nɔ adhere to mi rules and regulation in sɔmtin ɔf we mi de du naturally fɔ promot una, mi yon Tolu, a de pul yu awt ɔf mi yon. So as far as we're concerned, di wan dɛn go se, "Wɛl, Tolu, way yu liv Sam awt ɔf dis?" A dɔn gi una di ansa. I will not discuss Sam issue anymore. I will not even analyze Sam anymore. I will not make a case for Sam Sumana anymore. A biliv se i gɛt redio ful dɛn we gɛt rudnɛs. I gɛt Sam King dɛn we gɛt di pasɔnaliti fɔ atak pipul we dɛn nɔ sabi. So lɛ dɛn kɔntinyu fɔ mek kes fɔ am. As far as mi kɔnsan, mi nɔ go west mi yon tɛm ɛnimɔ fɔ mek kes fɔ Sam. So that's why a nɔ put am. Bɔt if a man put am fɔ mek a gud kes fɔ am, but it's not anymore na mi yon projɛkt fɔ a mek kes fɔ. So a go mek kes fɔ di wan dɛn we de na di projɛkt we na mayinɔriti. Sins dɛn klem se ɔlman de pe mi. So a biliv se dɛn wan ɔl de pe mi, we a de mek a gud kes fɔ dɛn. So going further, a go chalenj ɛnibɔdi wit dɛn mi mayinɔriti tim ya we a put togɛda se wi di mayinɔriti gɛt what it takes fɔ lid dis kɔntri ya. Bɔt wan tin pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand, di majɔriti dɛn, dɛn dɔn lid dis kɔntri sins wi gen indipɛndɛns. Usay wi kɔntri de, de lɛk tide? Di sɔfrin masis na wi di yɔŋ pipul dɛn. Dis go bring mi kam usay wi kam to di faynal dibet fɔ se, who is this real pati pikin? Bikɔs dis tɔk bɔt pati pikin dɔn ɛngɔlf di APC fɔ so lɔng dat dɛn wan dɛn we privilej, we dɛn papa dɛn sav ɔnda Pa Shaki in administreshɔn te to EBK, dɛn wan dɛn we privilej, we dɛn papa dɛn na bin fawndin mɛmba, a tink se dɛn jɔs biliv se dɛn ɛntaytul fɔ ɛnitin insay di APC. Whereas, to mi, di grasrut dɛn, dis las atak na pati ɔfis, a nɔ si no elit pɔsin dɛn, no pati pikin dɛn as dɛn de klem to bi, bin de de we dɛn de tia gas ɛn bit pipul ɛn drɛg dɛn go lɔk dɛn ɔp o. Udat a si na da mami na Abacha Street? Udat a si na da bɔbɔ na Kingtom? Udat a si na da savisman na Bluefields? Dɛn mami dɛn na Bluefields, dɛn mami dɛn na Abacha Street, dɛn mami dɛn ɔl ova we nɔ go skul sɛf, bɔt dɛn de sɛl dɛn wata, dɛn plasas, dɛn treda tin dɛn fɔ put dɛn pikin dɛn go skul bikɔs dɛn biliv in di APC. Dɛn wan dɛn we nɔ ivin de afɔd fɔ ivin kɛr pati mɛmbaship kad, bɔt dɛn lɔv di APC so dearly, na dɛn dɛn de bit o. So dɛn wan dɛn de, una wan tɛl mi se, we dɛn mami dɛn de sɔfa, dɛn pikin dɛn go skul, dɛn bikɔm sɔmbɔdi, dɛn nɔ ɛntaytul fɔ bi kɔl pati pikin? Dɛn nɔ ɛntaytul fɔ ol a pozishɔn? Bikɔs wetin a de si naw, a de si dɔz elit pati pikin dɛn wan kriet a rɛvolushɔn sins NRM fel. Wetin a de si naw, na a rɛvolushɔn dɛn wan kriet naw widin dɛnsɛf fɔ se dɛn kam tek ova dis pati bikɔs dɛn fil se dɛn papa dɛn ɔ dɛn mama dɛn bin dɔn sav. Wetin na yu yon? Wetin yu dɔn du fɔ di APC? Na de wi go fɔ stat wit yu, bikɔs if wi go bay wetin una papa dɛn du ɔ una mama dɛn, dɛn ɔl fel di kɔntri. Inkludin mi yon dadi, dɛn ɔl fel di kɔntri. So if dɛn ɔl fel di kɔntri, on which premise naw wi wan kam dibet ɔn dɛn fɔ se, o, mi papa bin dis, mi mama bin dis, mi ɔnkul bin dis? It's failed bikɔs if Salon bin fel, wi kɔntri nɔ de so bay naw. Ɛn if Sierra Leoneans dɛn, that's why I call this mi episode naw di rɛzolushɔn. Na yu gɛt fɔ fɛn di ansa insay di trut ɔf di tin dɛn we mi de tɔk bɔt mi yon Tolu. Naw, if yu aks yusɛf, luk at ɔda kɔntri dɛn we de pɔynt finga pan se di ɔda kɔntri ya dɛn de pan bɛtɛ. Una no way di ɔda kɔntri dɛn de pan bɛtɛ? Di ɔda kɔntri dɛn de pan bɛtɛ bikɔs dɛn nɔ tek traybalizim ɛnimɔ fɔ put am bifo. Dɛn nɔ de ilɛkt pɔsin bes ɔn trayb ɛnimɔ. Dɛn de ilɛkt pɔsin bes ɔn di wan we kepebul, we fit. Bɔt ɔp til naw, wi de na Salon de tray fɔ ilɛkt pipul dɛn bes ɔn trayb. Di las kɔnvɛnshɔn ɔf APC, Ady Macaulay was my candidate. A jɔs de sayt an ɛgzampul. Sɔmbɔdi vɛri klos to mi kɔl mi se a fɔ sɔpɔt Lansana Dumbuya bikɔs na mi Limba brɔda. Nɔto bikɔs if in kepebul, a nɔ se Lansana nɔ kepebul. I nɔ bin mek kes to mi way a fɔ sɔpɔt Lansana. It's all based on tribes. So na dis wan bring wi kam bak to bes ɔn sɔm ɔf wi aspirant dɛn. Na bes ɔn traybal ishus onli pipul de tɛl yu way yu fɔ bes ɔn dɛn. So who is this real pati pikin? So da uman we na Abacha Street, we de fɛt fɔ APC, da uman, da treda we de dans fɔ APC, da uman we de kɔmɔt na vilej de kam dans fɔ APC, bɔt we dɔn sɔfa fɔ put in pikin na skul, pikin dɔn bikɔm sɔmbɔdi bikɔs in mama nɔto stakeholder. In mama nɔ sav na administreshɔn, i nɔ go skul, in papa. So da ɛdyuketɛd pikin, i nɔto pati pikin? Bɔt when it comes to sacrifice, wi nɔ si dɛn pati pikin ya o. Ivin na Facebook, wi nɔ si pati pikin dɛn de rayt bɔt ivin di pati we dɛn klem fɔ lɔv o. Ivin na dɛmɔnstreshɔn, wi nɔ si pati pikin dɛn kam lid dɛmɔnstreshɔn o. A nɔ si no pati pikin de na jel. But I will tell you say there's a lot of grassroots pikin dɛn de naw na jel rayt naw. A lot of grassroots uman dɛn bin bit dɛn. We saw the pictures dɛn. Wi nɔ si wan elite pati pikin, so-called pati pikin, we wan klem entitlement. Wi nɔ si una nɔ gɛt lɔkɔp tu. Bɔt una yuz una papa dɛn past dɛn fɔ kam intimidate pipul abawt dis pati pikin. So di kwɛstyɔn naw is, lɛ wi bigin dibet dis na di at base. Lɛ wi bigin dibet dis insay motoka. Una bigin aks unasɛf di kwɛstyɔn, who is the real pati pikin? As far as Yisa Tolu Conteh concern, di rial pati pikin na da wan we in mama nɔ gɛt mɔni, we nɔ go skul, we dɔn sɔfa, we dɔn tray fɔ in pikin fɔ bring am kam. We need new identity inside this APC. We need a new identity inside this APC fɔ muv dis kɔntri go frɔnt. Rwanda nɔ bɛtɛ o, bɔt dɛn ban tribalism fɔ dɛn muv ɔn. Ghana, dɛn shy away from this. All these African countries we de divɛlɔp naw, dɛn dɔn put away tribalism biznɛs. Way wi Sierra Leonean ol ɔn to fut? Wi si SLPP, Maada Bio fel. Dɛn pul sɔng, de tɛl dɛn pipul dɛn se, yu mɛnde brɔda, na yu mɛnde brɔda. Ilɛk i bad na fɔ bia am. Bɔt na wi ɔl de sɔfa so de lɛk tide. Yu nɔ go no say fɔ go bay fud, dɛn aks yu if yu na mɛnde, we yu kɛr yu pati kad. So we wi Sierra Leoneans in this 21st century gɛt fɔ rialayz se the only way going forward na fɔ put udat capable. Mi dɔn nem mi pipul dɛn, names of minorities dɛn we a fil se capable fɔ rɔn dis kɔntri. Yu bring kam yu elite majority. Lɛ wi agyu pound for pound. Lɛ wi si wetin dɛn dɔn du fɔ dis pati. Because when it comes to the minority, dɛn dɔn du so much fɔ dis pati ya dan una di majority we de klem elite, jɔs sidɔm nɔmɔ fɔ kriet a rɛvolushɔn, se lɛ wi go tek wi pati bak. Wich pati una de kam tek bak? Wich pati una de kam tek bak? So way una fil se APC bilɔng to una? Una papa ɛn mama dɛn bin dɔn fel wi. Way una fil se APC bilɔng to una? APC belongs to all of us. All of us. And the grassroots are entitled the same rights we yu fil se yu gɛt. Di grassroots dɛn gɛt am. Kam tɛl mi wetin na yu positive contribution. Kam tɛl mi wetin yu want fɔ bring kam fɔ lid dis kɔntri. Nɔ kam tɛl mi bɔt yu dadi we bin dɔn fel APC. Nɔ kam tɛl mi bɔt yu mama we bin dɔn fel APC. Kam tɛl mi wetin yu ebul du as an individual fɔ fil se yu go ebul lid dis APC. You know, when APC is in need of leadership with a national agenda, on a serious note, you know, based on political research and lesson learned from the TRC Commission, you know, me, I hold a very, very strong views, a very, very strong view se the only way APC party go lid dis kɔntri seriously, na fɔ put a minority for the first time fɔ lid. Wi gɛt fɔ luk into things here. For years, wi dɔn se wi gɛt fɔ appease ɛvribɔdi. Ɔ wi gɛt fɔ fɛn wan northerner, wan southerner, bikɔs wan Christian, wan Muslim. Aw wi kɔntri dɔn de? Lɛ wi bi ɔnɛst wit wisɛf. So una wan tɛl mi se if wi gɛt tu northerners dɛn we capable fɔ fiks dis kɔntri mɛs we Maada Bio dɔn put fɔ so, wi nɔ fɔ go wit dɛn bikɔs wi want fɔ appease somebody just because of tribe or based on religion? Wetin tribe ɛn religion dɔn du fɔ wi? A nɔ de kwɛstyɔn dɛn o. Bɔt tribe ɛn religion nɔ gɛt natin fɔ du with the economical development of a nation. Wi gɛt fɔ ɔndastand di assignment ɛn wi gɛt fɔ tɔk di trut. Bikɔs for too long, pipul de sɔfa. Wi nɔ gɛt drinkin wata. Wi nɔ gɛt 24 hours light. For how long? Look at Ghana. Look at Guinea. Look at Burkina Faso. Pipul dɔn tek ova, de chenj dɛn kɔntri within 3 to 4 years bikɔs dɛn de si pas dis tribe. Di tribal lines. Wi de ol bak di pipul we gɛt di know-how, se because they are minorities. Dis present APC, di pipul we gɛt what it takes fɔ rɔn dis gɔvmɛnt, they are the minorities. Hands down. Hands down. Lɛk a se, a rɛdi fɔ dibet ɛnibɔdi. Nɔ tɛl mi bɔt sɔmbɔdi papa. I don't want to know about somebody papa. Nɔ tɛl mi bɔt sɔmbɔdi mama. I don't want to know because we have a failed nation. Di onli tɛm we Sierra Leone go muv, se di kɔntri muv smɔl, we have to give credit. Af Pat-Ejang Kabbah, dat na institutional move. Dɛn President Koroma, af na because of some developmental programs, the development programs and infrastructures. Seriously, i fɔ gi President Koroma 40%, that's it. Ɛn na Maada Bio kam, i dɔn kam go bak to 80%. Wi nid 80% divɛlɔpmɛnt fɔ du na da kɔntri de. Wi nid fɔ gɛt pipul dɛn we kepebul, we no aw fɔ rɔn di affairs of gɔvmɛnt. So sɔmbɔdi kam tɛl mi bɔt in papa. I don't care about your dad. Una papa ɛn mama, dɛn ɔl fel APC, dɛn fel dis kɔntri ya frɔm Margai dɛn tɛm to present. It was a failed state. Salone is a failed state. Look how deplorable the country is going now. That's the honest truth. Lɛk a se, a nɔ wan lɛk sɔmbɔdi lɛk Tolu. A lɛk sɔmbɔdi fɔ lɛk mi prinsipul. If a rich de, mi Tolu go ɛn gi sɔm recommendations. Bikɔs dis naw wi de insay Tolu's column. Wi gɛt 5 mɔ minit. Yu no, a rid wi kɔnstityushɔn, Article 56D rid se the national chairman shall not contest for position of the presidential candidate and any other of the office. If i intend fɔ du so, i fɔ resign within the period of 6 months before the national delegate conference. So basically, di national chairman, ɛnibɔdi fɔ resign within the period of 6 months towards the national delegate conference, if i wan fɔ rɔn fɔ ɛni position, presidential candidate or any other position. Yu no, a wan du sɔm recommendation. And this is where a de kam applaud the young man, Mr. Timbo. You know, if we're going back to convention, wetin mi wan rɛkɔmɛnd, Tolu's recommendation, a go wan rɛkɔmɛnd se at least 1 year before the National Delegate Conference, na in sɔmbɔdi fɔ resign, bikɔs wetin dat go du, i go ensure transparency and build public trust. Bikɔs wetin Timbo du so we i resign 1 year, i gi di pati tɛm fɔ fɛn pɔsin, if temporary go akt, ivin do dat sɛf, i gi di pɔblik trɔst fɔ ivin validate in tɛm we i sav, fɔ si if ɛni kɔrɔpshɔn apin within da ɔfis we i ol, ɔ if i exercise in duties properly. Ɛn dɛn i gi a lot of pipul dɛn fɔ scrutinize am ɛn gi am praise. Ɛn mi go prez Timbo. Welcome to the minority team. Mi Tolu dɔn aksɛpt yu. So a go kɔntinyu fɔ mek kes fɔ yu on behalf of you. Ɛnibɔdi we atak yu that I saw, a de kam bak to difɛns. Ɛnibɔdi we atak Ady McCord is the same thing. A kam bak to difɛns. Ɛn a wan lɛ most of una misunderstood wetin a du fɔ difɛnd Marah, bikɔs mostly so far, na Dr. Marah mɔ dɛn de atak. Di una si bak we dɛn atak Mr. Richard Konteh, a de kam bak, Dr. Richard Konteh, sɔri, a de kam bak ɛn difɛnd dɛn. So ɛnibɔdi within the minority umbrella we dɛn atak mi Tolu, a de kam bak fɔ kam difɛnd da pɔsin dɛn. Di ɔda tin bak we a go lɛk fɔ ad, we a fil se Pa Minkailu fɔ luk into this, is another recommendation. In Article 13A in our constitution, i rid ya se the decision to readmit a person to a party shall be made by a national delegate conference. You know, bɔt di kɔnstityushɔn nɔ difayn what constitutes readmit. A wan tɔk bɔt dis. This is very, very important, and I want the leadership of APC to take this into a serious consideration. Di pati fel in da kɔnstityushɔn fɔ difayn what we mean by readmit. So now let me play out the two scenario here. In the case of Mohamed Kari Ayamba, we di pati, na wi pati drayv am, ɛn dɛn wi want am bak fɔ kam bak, i wan kam bak. In what condition wi de readmit am? Yu si, wi nid fɔ difayn dat. Wi de kam readmit am bak as a mɛmba we de kam gɛt in full standing, ɔ wi de kam readmit am bak as a new member? This also bring the case into Sam Sumana, we in tim stil de agyu. Bikɔs egen, if di pati bin dɔn difayn dat, lɛk in kes ɔf Sam Sumana, sɔmbɔdi we lɛf wi pati, i go fɔm in pati, i kɔntɛst agens wi, rayt? Na in pɔlitikal pati de leta naw, i abandɔn am, i kam bak, on what position wi de readmit am? Egen, naw in the case of Mohamed Bangura, we de pan trɛtin di pati, se i de go opin PDP. Let's assume se i go opin PDP, i fel. Ivin we i de trɛtin wi so sɛf. Yu no, ɔl dis tin ya, wi gɛt fɔ put dis rɛkɔmɛndeshɔn in ples. Naw, i go opin PDP, i fel. Dɛn 2028, obviously, wi de win di ilɛkshɔn de. Dɛn i wan kam bak. If di pati fil fɔ readmit am, on what condition wi de readmit am? So wi nid fɔ spɛl dat awt very, very clearly. This is why a biliv se Sam in kamp stil de agyu bɔt readmit ɛn reinstate, bikɔs wi nɔ spɛl am awt very, very clearly na wi kɔnstityushɔn. So that's a mistake, and that's wetin mi go rɛkɔmɛnd di pati going into this next convention. dɛn luk into am ɛn mek shɔ se dɛn spɛl dat very, very seriously. Bikɔs wan ɔf di tin dɛn APC nid fɔ pe atɛnshɔn, na those two key points they are raised, because it has become a norm for pipul fɔ trɛtin di pati fɔ lɛf ɛn kam bak. Lɛ dɛn no jɔs se if yu lɛf in any circumstances, di pati nɔ de fɔ yu, yu kam bak, you are a junior member. So we need to make it very, very clear as APC. If a rich ya, dis is a 45-minute audio. This is where a go stɔp. This is Unisa Tolu Conteh. Una share this audio widely. Osayi Owai. Let God bless we all.